To aphrangsi nelitum pini la Volongkom Aji mate Bokolia Langpher ahavar pen nelitum pini labangso irrigation IB along nelitum nanglitum aphan pherangke abitum aphan nangchepapon pen nanglitum akorte pen pare apot nelitum ahin pen sitame nanglitum aphan choro parpiklo lapen pi apotsi pini pherangke amei aphan nangkok ma pulo tangte nelitum kedamtang non hejong tarik 30 arni Jangmipo achiklo hadak Ronghang Rongbong Rong Arak along haladak sitame nelitum dak Langpher pen pusitame nelitum apor pen sitame hadak an sitame nelitum adim aklong an paledunlo lapen halabangso kachingvai kachingsai ahongjai along nelitum paledun pen nelitum thekdun longlo je haladak abangke lapuson kedamtang tarik 2 nomination file pu labangso J I Kathar asangho along alangli hem asor lake Anjali Teronpi laso adim alongsi Ingti Kathar pu dokok labangke haladak labangso tarik 30 arni sitame Jangmipo achiklo arni sitame Dicho ahin pen pusitame alangliphan phaponlo, phapon pen haladak nelitum thekdun longlo. Hadak kachingvai chingsai along abangke lapuson ingsamjin pen pu abang nelitum thekdun longledetlo. Ahokpet abangke nelitum mena Karbi angbong pusitame man kachipi thekthe abang nelitum sitame ningdukpiklo lapen nelitum pinrem ingtung mate jongdun ingtung je J I Kathar asangho pu abangke lapuson la pinso alongsi lapuson arloso atum ta pinso kurlong apen anako chetokdun nangji pu abangke nelitum Langpher pen arongtin pen pusitame rong asar lo asar kadokave pen nelitum birta kapupu che-enlo chepilo. Laso along abangke nelitum chedondun thekthe pusi nelitum cheparai ponlo lapen lason kangsu ka labangso kangkrui kangsai along kemesen pu abang nelitum thekdam longle athema haladak pi apotlo pulo tangte keso lut sodak lapuson atum si dokoklo labangso arni. Lasi lapuson abangke ilitum kachinghon nei sangkur Karbi kur apot ta chinilo, Recho, Karbi Recho pulote manpeng kethe nei abang pulo. Haladak alangliphan pusitame Ronghang Rongbong Rong Arak along manpeng kipipe lapen Karbi Kurusar Chingrum Amei atum aphan sitame chokri chophi ahin pusitame alangtum ilitum lam kangli lapen lam par kipudam parpik labangke J I Kathar asangho nangli abang chokche pusi nelitum jongdun ingtung. Lasi neli abangke nelitum Langpher pen abangke J I Kathar asangho nangli hem asor nangli kur ason kachetok pondet pu abangke nelitum oi kimi atum aphan pamanghu ponpedet asonte meparji nangli ahoklo, nangli inut songja pulo thekser reser abanglo. Nanglitum a party aphan nelitum manpiji, voiphit sitame nanglitum nangli kejapon abang jongsi lapuson pulo tangte nelitum ning pu along ta mo aphi apor anisi kevangjuilo pulo tangte lata ilitum kasiksak dokok. Nelitum thekdam longlo, ning pu along ta nangli pathekpi. Jasemet pet abangke nelitum chokri chophi atum sitame nelitum penang adim nangli kaprosar pon penang adim nangli along comments amokha nelitum langlonglo lapuson ke chokche, nangli jongsi inut songja pu pulo tangte ning abang pathekthedet si keme. Lasi nelitum kachiningri mate nangliphan pinrem abangke lalo, kevangjilang apor nangli lason klemkledet asonte meparji pusi nelitum mathapon. Athe pi apotlo ma pulo tangte ning abangke madu sitame chinghonpik, nelitum ta ahokpet a Karbi, nelitum akhei, ilitum akhei Karbi atum pulo tangte la khei so kali, khei kangthim apot nelitum anim, nelitum chokri chophi aphan jongsi nangli lapuson nangkap kevangjilang apor lapuson. Volongkom Aji mate Bokolia Ghat Langpher hoi pen isi Karbi pulo tangte itum kachinghon ke kethe neilo, lasi ilitum Ronghang Rongbong Rong Arak ho pirthe ilitum Karbi nangplangcheng pen kechokim arong pulo, lasi haladak ke ilitum Arnam pharo mate Recho kethe, Arnam kethe adimlo, lasi haladak si alangli J I Kathar asangho abang parnisi pini alangli kechokche, kechokche ke thedunglo alangli la Bongo Sena pu alangli menasi kahijim, anke alangli mena masi ako kachepachor. Labangso alam kangsai alongsi bisar do kali, kangsai along masi alangli abangke chedunlo, chedun pen sitame alangli Karbi Recho pen chenglok, Habe Pinpo, Kathar Bura, Kathar Riso kadokave ili Karbi kurpho aphan nanglangplot pensi alangli kam keklem. Lasi lason ke ephrang kevang non ove kimi aphan ke kejapon pedei aphansi nelitum Langpher hoi pen tame choningrilo. Lasi lasonlo pulo tangte ili Karbi kurpho ke ladak masi aman chepajutkoklo. Recho aphan si itum eman epeng chipi thekthe, chepalon thekthe pulo tangte bang akhei ke ko-an ne ilitum aphan nangkangnekdunji. Lasi arnisi sitame alangli J I Kathar asangho kechokche kethepiklo. Alangli ke bang Ronghang Rongbong Rong Arak recho kethe atum kangsai, kabisar pu bang alangli kangsai pu along tame alangli abangke jakong pensi damronglo. Lasi alangli kethek-o kere-o amonit pulo tangte lason arat aso aphan kechepon sitame bang hala recho ingvai tanglo ba bisar ingni tanglo pulo tangte alangli arat aso aphan ke kom se kom tame chepangsamjin pensi parjudun pame nangji apotlo. Sitame alangli ke jakong pensi pathurong, lapen recho ahong pharla sitame ko-an one chonphro chonjam, anghap ketheng, akhirki kibung pen achar pen kipudun tot, apoho anta phlok-et var-et nangji pu lason aman si pidunrong. Lasi laso abangke nelitum Langpher hoi sitame la Karbi kurpho aphan nangkelang plot apot ke ningduklo. Lasi ephrang kevangji ove kimi aphan ke laso alam alun ke japonri, lapen Karbi pulo tangte Karbi kurpho ke hem isi don rap korte muti ason lasi chinghon chinginso nangpo. Lasi kethekthe atum aphan tame ansose ilitum nim rokom bidi sore chepachoi nangpo, chethan chimon nangpo. Thoi a-Karbi no, inglong a-Karbi no, Karbi pulote elam eki isipetlo. Lasi kedamtang ason abangke alangli choklemkledet nangpo. Lasi Langpher hoi sitame ba Karbi Anglong hoi sitame non alangli mena kechokche along ke la Karbi kurpho aphan chingdukdet mati ke alangliphan ke diya thekthe pusi neli ahin pen tame alangliphan pachinidunlo. Lasi pini Langpher hoi pen ke kethan unji alam abangke dovelo. Lasi pini nelitum dak press meet kevang nangkok ke hala phone along, pini YouTube along, Facebook along tame alangli kechokche kethetan a-comment kedokoksi nelitum Langpher hoi tame pidun nangkoklo. Lasi pini neli alam abisi nangjidundelo, lapu-an nangji pensi la media korte atum anta chorolo, alanglitum tame non ephrang ansose mesen mesen alam alun paklang unpo pusi neli choningrilo, kardom. Neli labangso pini ilitum laso paper media ahoi pen ilitum press meet kangni aputhak aphrangsi neli lam jaijeng ko solangdo Karbi arat atum aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Ahok lo tema, ilitum alangli J I Kathar kechokche ke ilitum maduta thekpronglo. Mane ilitum kachethan chot kalilo. Ilitum social media video amat ta thekdonglo, ladak Rong Arak along, Ronghang Rongbong Rong Arak along ilitum kachingvai ahut sitame alangli ke ingsamjin pen kachingvai pu abang ke klemkledet. Athema klemkledet pu nelitum thekdunlong ke, nelitum amat ta dunlong kachingvai along ta. Alanglitum la APHLC a-party lo ne bide chiponpaklo, anke alanglitum haladak kepachibhongji, kachethengji abangsi alangli pingkhat ro. Jongsi ilitum Karbi, Sankur Karbi along ilitum kethenei ke recho henlo, recho pa along kachingsai pulote ilitum ke Karbi angbong along avelo, nahok ta avelo, ilitum customary law along avelo, daksi kejutlo, Supreme Court lo hadak ke. Hadak jongsi alanglitum aron ateng pen jongsi ingsaise, chingsaise pulote ilitum konatsi kachingsai lang. Lasi alanglitum si kechokche thektik. Lapen haladak inut sarpimar atum ningje, law and order dak kevang aron kosonlo Sixth Schedule area pusi pu. Sitame Sixth Schedule area law and order kevang nangkok athe ke, alangtum ke law and order le vangve te haladak ke thenglam ma sap nangji, laphan ke pini hem pachedam longle pu ansi kaningje la pu Welson Tisso aphan ke. Sitame nelitum ke Welson Tisso ta aphan sitame abe kedun puta kali, ba alangli sar J I Kathar aphan le kapinrem puta kali. Sitame nelitum ke ahokpet akangsai longji bon pusi laso arni nelitum kachetongdun. Sitame nelitum hadak ledunlo, ahokpet akangsai kali, ledamde pin. Lele pinang ahokpet akangsai ili Karbi customary law pen ke. Ilitum jongsi haladak report pi-et aphi lote ladak kachethengji alam vangvelo. Ilitum ingsamjin me komatsi adai do, laphansi adai enver nangkok. Lapulote ilitum Jokle chokche pusitame ilitum pangthek longpo. Non lapu kali kachetheng kachechok alam vangji amatsi nelitum ta ning samse si haladak pen achar pensi langdun chotlo, sitame nelitum ta a-meeting ba kachingsai ta halaso arni ke juta jutje ta lapusi chikak phunlo. Lasi nelitum ahin pen laso ning kangsamse ke lahelo, alanglitum nelitum ta hadak dobom ahut la rong asor, la rong arak, rongbong, rong asar, Ronghang Rongbong, Habe Pinpo, Lindokpo, lapen recho atum aphan sitame dam nangji, arpu pen chi-o nangji pusi rat atum kaningje. Ante rat atum arpu pen kachi-o nangji puke kopi aron si alanglitum kopi kematha damsi la recho aphan lason kaningje damlo. Lasi alangli J I Kathar si laso a-answer abang chipi nangpo rat aphan, lamklar chipi nangpo. Lapen J I Kathar aphan batai kethom lo kangsai tangte le kopisi laso alam paklanglemdetlo pusi rat atum hadak kaningje. Sitame batai kethom ingsaidet tangte J I Kathar abang kopi apotsi ante thek un-edetlo, chininedetlo. La-an lon Harsing ahut ta ingsailo, Ramsing ahut ta ingsailo, recho ahut. Anke non ta ingsai nangkok, ante kopilo ante abatai batai alangli choklemlemdet ke. Lapen ako anut bhai ningje thulang, election apor, election abidi lo ke, politics abidi lo, lasi non election ahutsi alangli J I Kathar aphan pabenji si laso alam paklanglo. Lake politics atum le kepaklang kali lake, amethang si chepaklang ante laso alam. Alangli si nomination file along te kopilo ante Anjali Teronpi pu alangli Ingti Katharpi pu kachetok nanglang ke. Alangli jongsi chepaklang le te kopilo social media paper, ili Sonkur Karbi atum ta kopisi ante komatsi kedin abang dolang. Alangli si lake chepaklang lake. Lake Sonkur Karbi arat lake chepaklang kali, ba Welson Tisso lake chepaklang kali lake. Alangli ahin pensi chepaklang. Mane ho aphrang alangli J I Kathar abang kangsai ke, mane oso chilem tinlo. Recho atum ke ene pu kangsai ke alangli ke oso chilem si kachitin si alangli arjudondetlo, lasi batai kethom an ingsai nangkok. Ingsaidet ta non ta alangliphan ta pangsam un-e la. Lake karjuje thektik ili Karbi customary law ke karkan thektik. Alang Sixth Schedule aron si akitap si otanglo. Sixth Schedule aron otang pulote alangli hala customary law ke kopilo arkanpet ante. Abatai batai kangsai alang arju nangpo, recho along kangsai pulote ilitum Karbi aron ke ladak henlo, kejutsi lo customary law pen ke. Ante kopilo arju thekthedetke alangli. Bare bare ako chiplang thulemdet. Alangli ningje thulo social media la. Bongali pi ke e-ok avi kali. Thik lo, das sahu pachetok veno lake ok avi kalilo. Ante kopi apot ante hala Karbi pi pu tokpondet ke ante lake. Lake Karbi pinak lo, Karbi pulote ok avilo. Kopilo alangli Katharpi tokdet ke ante. Lasi nelitum ke ning kangsamse. Katharpi, Ingti Katharpi pu tokdet ke nelitum Karbi aron bari mate Karbi Sonkur Solangdo arat ke lake kroi-e. Lake ove krehini, akai krehini le bang hitam lake nelitum kroi-e lake. Alangli puthulang ta. Pension longledet pu. Pension longledet ke jongsi pine akur ponpe te. Hare? Sixth Schedule keklem pension ajoine si alangli keklem chot ma Sixth Schedule keklem ke. Mane hala pension jongsi palongji pulote